Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. DPP waye! Bwana nthawi ino ndi apemphe bwana Santigo MP anu bwana kuti akutsutseni bwana kuti muyankhule ndi chikhwimbi cha anthu chimene chili apa. Zikomo kwambiri bwana. DPP woye! Lero panotu tinene zona kuti boma la MCP latha lero kuno Kulunduli. Ndiye poyamba mundilole ndipereke ulemu kwa Vice President wa chigawo chakumwera Honorable Joseph Machola. Niperekesa ulemu kwa MP wonse amene ali pano, region yonse ali pano, ma district governors, ma governors ali pano. Koma ndimati kuti anthu kuamve chifukwa atatidwa kuonera msonkhano uwu pa YouTube. Ndiye ndifuna mukweze chala cha atati aone chala mwamba uko. Boma lapita. Ndiye tipanga DPP woye oyamba wazimayi okhaokha. Azimambo musayankhe iya. DPP woye wina akhala wazimambo okhaokha. DPP woye omaliza azakhala watonse. Kodi azimayi mulipo? Tikufunatu mwanamveka akamachoka kuno aziwe kuti ndali kumulanje limbuli. DPP woye! Sindikuva azimayi, sindikuva. DPP woye! Naonso akuchita kumva bwinotu eti. Tilandira azibambo sopano. DPP woye! Grocery ikamaenda bwino mukakhala katundu mumampeza mwini grocery atakhala moyekha. Ngakhale palanchi samapita amakonera kuti bweresani zakudyazo ndijera kuti kompa. Ndiye muzayione grocery nyaikamba kusasuka akati tibwerese chakudya umva iya ndizajera kunyumba koko. Manyazi mu grocery muja kenaka mumapeza mu grocery muja wamba kusiyamo mwana iye sapitako iya. Bwana muli pano ndimafuna poyamba mutenge utenga huu mukati tukozele kwa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ine ndaona anthu ophunzira, anthu anzeru, koma Mutharika ndi katundu. Ife timanena kuti chisime chakuya chimaoneka chikapha. Profesa sana luze iya. Anthu anatenga boma maupandu. Anthu anatenga boma momenya anthu kumaopyesa mamonita anthu mulilonge kumamenyedwa. Koma tikunena kuti 16 September chaka chino Profesa kukalowanso ku State House. Bwana Profesa akanapanga nawo makani anthu aja kwezi ziko lilitaonongeka. Koma Profesa anasiya ndikuauza kuti yendesani sikoli koma siku aliononga kwa mbili. Chimanga chakwera anthu akugona ninjala. Fetereza anthu akulephera kukula. Koma na amene anatengapo gawo kuvotera boma ili lilipoli ambuya amuyendere pamadera. Amalawi azizika kwa mbili. Amalawi azizika kwa mbili. Inu Malawi lero 2025 ndio azika kiteze. Bwana kunoko
mpaka lero fetereza sana bwere kunoia unakotinamiza efe kunyumba ya malamulo kuti ndierera kutuza kuti mundipase so 5 years ila apa ndikangofinya zituta ngendi kufuse ninuyo azimai munali ni mamuna wanu zaka wakoberekirani ana 5 zaka 5 maso kandikusiana naye ndikukatengana ni mamuna wina zaka 5 no mwana ndiye mamuna wakale ujakunena kuti ai ina ndikufuna ndibwererane nanu mai mulola waso pano hii wakale uja bwedu kifuna wakale uja masisa chimanga wakale uja suka nali wasika mamuna uja wakale uja zintu zinali zochipa Roma tibwererane naye ameno uja tibwererane naye mamuna wakale uja ni Profesa Arthur Peter Mutharika nikufuna tibwererane naye pa 16 September PPP oye komasokana usiwanga ndangofusirwa kuti ndiazuse bwanawa ino wakali musibasima samapanyiramo sabulaiya bana kuna ndikumulanje likulu samakawakambaiya amaindi abambo ndikuuzeni ngati lero mukugula chimanga pa 75,000 fetereza 120 mukaapa saso 5 years muzagula pabwanji amene akunena kuti boma limene lilichoke chala mwamba hani yatatu hani taimaliza tu bwana ni mama manewa ndikuzuseni mulakule kuchina ntini za watu tiga pati ana atati siko makwambili kuna bulimbuli kuno atati bakumva amene akujambula apo akuona Profesa Arthur Peter Mutharika kusina aziwe kuti ndafika kuno bulimbuli komaba aziwe kuti kuno ndikwa DPP siyo lori nipeleke utenga huu mene ni mabwera Profesa Arthur Peter Mutharika ambaye ulipeleke kuno kulimbuli kakumanira kwa DPP iliwe ikuti Profesa wanduza kuti ndikakumanira kwa DPP sio nyote tawi ya mashadi ya bwana kuntawi ya mashadi ya bwana panopa MP amina kupita kukola nini ndani amina kupita nini ndani tukunena zikifungwa ntawi ikwana tukunena zimuziwa amene tuze tikale pansi kulije nuko tikasankule kuti kukandide ukuni ndani amina penda kwa MP ni ndani atake niketipa mezere yenu kupempa na dalaga muli hapa nikosa kunet adalaga muli hapa msabibishile kandi kuduwanu sinibae barida doza winile ata winile mkondo iya aliweza adalaga kurendi ya ntu
Bantu amenangaziwe kino kachita sio ngoja yeye mkome na balenga mungu sokoni kati ndio mungu sokonezera iwe inebera kuna kusaji bali ya TPP ani babe yeye kosa tikale abata iwe ani balenga we kama zote ile singa bele kuno kwa abanisha na Arizona ile kuno ni watu ina ni mwenzanu iwe tawi ikwana ifatuza president kuti ma primaries aya bakumene kulibe MP aniwe kumene kulibe MP kumene kuyambe ma primaries tena kutama April izasegura iwe alisa zakareni mali kwa kipani cha BBB ikipani cha Ntende ikuiza naye ikonena hizi faile tose dilipana akurichoni tikuta kuona kati ufuna kusabuta kati nifani sabotani Ntendene iwe yenu ufuna kuna kulimbuli amenamba kupweteka amenakulia fueta takwela jama bango kwela jama bango aliyesa kulia kweni kuno kulimbuli kuno mbapanga mabizinesi kuno mabizinesi hadi afa iwe nikunama ine mabizinesi hano afa makapito zanata Katundu ango kwela siku ndi siku ukaoda Katundu Bulimbi ukaoda kukandi Mozambiki ukaoda kunotengo wa kwela kulisa kupanga marosi kiloe siye kuna kulimbuli ilioma mukuvutika inabalega kuna kulimbuli mukuvutika kwa bizinesi Mwana njema dalia kuna kulimbuli Kunadea kutimake kwa bizinesi Jia baleanga Yakwela kuti Walepea Akutie wakukwezela ni mafuta Mafuta kari moto Analipa 650 Pano ndi 2,734 Wakukwezela ni Feteleza nali 18,000 Panopa ni 120,000 Wada Anali bwana 8 kwacha Panopa ni 800 kwacha Iboe Anati namiza Uji passport Amine ndipo itimabida ku South Africa Ataka 40,000 Anani nakuti license Aka 40,000 Dea kuti walepea Kuba mupase pata Zona Kutizona Jile angu kunobo Amanea kuti ati MCP Kunondi kutipila kwao Zona Kuna kutipila Wano sebe kuno Kunondi kutipinga Kwa Profesa Arthur Peter Mutharika kuno Wina safune kunondi kutipinga Kwa bibisiyote koni Idwe Yekutenga wanga nau Adesaka matoka pano Mziwe Amene angatea kutesa mamutu wanu Ni Profesa Arthur Mutharika ba Yamene Akuziwe makutu amini mukumana nao Akuziwa kuteni yosimu kudia katatu Akuta manama amanina kudika kudia katatu kwa siku Amanina pa mwezi Iliboe Akuta manina pa mwezi ni usimu na mkesa mwino Iliboe Yendi Profesa Arthur Mutharika Amene anga unyesese kudikwacha Ikazigike Komaso Katundu Asababe pafupi Chikolo Komaso kuno mahandi ya chakudia Kunoko mahandi ya mpunga Iboe Ndiye akanene kuti afuna kwele yaso Iboe
kuti Chakwera achoke pampando pa 2 February komanso pa 3 paliso kalembera wauzika ndilivoye ndiye amene sanalembese lipepe na abale anga kuno kulimbuli amene sanalembese akalani akalembese pamene walembesa kale kuonesesa kuti tikisunge chikwache chimene chicha kuti Chakwera tikamuchose pampando chifukwa choti walephera tikangosanga profesa atapita Mutharika ndiye kuti mafuta lani komanso tikasanga MP wa DBB komanso kusanga kansala wa DBB ndiye kuti kunoko chituko chizingobwera sinelekoni ndiye kwanza tikukulikana kuti nkhani ndipo ndifuna ndikufuseni mama kulimbuli Chakwera akhale asowe Chakwera akhale asowe yekeni Chakwera asowe Chakwera asowe wakipasa makuto anaoneni kunali Fredi kuno kunali Cyclone kuno ambia kama alira kule ya 500 watitaniza kuti watitaniza kuno isewu akune na ujena wa Satigo kumene mafika mpaka kumigowi kampani yake pia leba ni Karafi ndipo Profesa Dr. Mutharika Katineo nali Minister wa Finance ananduza kikonzaisewu watala ndipoye kutoka na kulimbuli ukafika kumigowi kampani yake kukhala Karafi analimisa ndipoye ndiye akaduze kuno kuti mukamuvotele ndiye uthenga wanga nawu mkamachoka pano tiyeni tikasange Profesa Dr. Mutharika ngati president kuti makutu athu onse athe ndipoye komanso ndanena kuti mwayukha apo osaka amene tikumufuna mwanimwe ambuyanga chemeta tifika nthawi yosaka amene tikumufuna koma panopa nkhani ndi yachida MP mwezi patawi yake patawi yake ikakipati kwenda kasisise kutenda kaunega kaemeno jimuka dume aminata dume kasisise kela kagani jimuka dume kisemu sabu ya kunaungaka msaki sabu maniwe songa na primary school sisi nakondea bulwina aliyense maniwe kifuka jipani kati DBB ikipani chomwe chimakonda mtendere kulete kuwaza makonda mtendere ngendi kupepe na bali yaka kuno sangeso yote hapa minyaramu fatika zonga kambisa ndeundu wakuti kaklaso izo pansi kuti tulage vangele tuwaja ntawi sina nduguze na baraka inu hapo nduguzi kuti kama karipoti mazurano kuti napita kulimbuli kwa mama kukonda nikwambili komanso timakonda kunena kuti ino anthu akulimbuli mwandiwaza kopya timakonda chipani chanu cha DBB komani kuziwa kuti chipani chanu kokha chimene chingathe yeni kupemphe miso wina aliyense kunokotisagomere chipani cha nkhanza chipani chokuba chipani chonama achingobwera kuno kulimbuli kunoko tikwira nakode ndikuti
vice president wakuno kusauti kuti mnapita kulimbuni akuti azasangana president ukalaso state president wa dziko lino anthu ana makukondani aliyesa kunokoti wa DPP takuteleleke so kwamili mukakuganiseziwa Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.